Hello guys, welcome back. Oh, current se bajak jaya bele. Hello guys, welcome back to another vlog. Oh, another vlog. Hinkhe tabok haino hai phai sokphaikha aro waisa, tamni hinkhe sini exam rok tongo, aithani bagwi ang vlog khaimaya tongo. Hinkhe phaidi nokno sini ojangni sini parani harung rok lai phunui gano bari jati tabok sarini tabok 4:50 bajio. Ar 10 minute ni bagwi 5ta bajiya kho. Hinkhe tabok lelai phunui gano nokno. Tini no somoi mano kya masa hinkhe. So, nai tongbai di joto. O bo wngkha ani dudu sakhwi. Borok bini bung khana kangkha ano mwnwio. Tani bakha khe baiting. Sirokni bung dudu hini tong. Birok rokni bumung tongmani sala sirokni bumung dudu hini tong thangkha chago. Tani bakhe tani birok rok hwnkhe bari. Sirokni sala se odom bwrwi rok. गजब बेइज्जती है। Hari dudu. Kya bo wngkha. Kuwai bwlwng. Borok hwnkhe Gondasora rogo. Gondasora tarok Nalakala bagan hinlio. Ang Nalakala bagan rok le nangya. Tani bagan hwnkhe kuwai bwlwng se tongo. Kuwai bwlwng le di. Borok kuwai bwlwng le na musu siti se maleya. Borok. Nalakala bo tongo sini aro ta nang. Nalaka bohang nungya rok hwnkhe se thango bo. Nalakala bagan le ni phung hinoi. Khe tabok nai di. Sino jongni nazara rok bari jati oi tong. Kya kya biskang tali asai sajak. Tabok watwi ni season wngsakha kya masa aithani bagwi. O bo wngkha ani tiluti nok nwi mankha na obo. Ibo bwskangni ani tiluti. Daily ang manai o. Tiluti naido bota barkhe phai. Tiluti. Tiluti. Hele. Tiluti. Hey. Tilu. Tilu. Hari. गजब बेइज्जती है। Ui dui jona basuk jora kasa belai ni. Eta khai. Dudu. Ai. Chong, chong, chong. Eta khai de, eta khai de. Bidi, eborok wngkha sini parani je nok harung nungnai. Tini tote rok bugui chai bok tak arki dance maro laikha tote hai khe no. Tote ni pap no mankha, bo maswng rak sajak bongno. Tote tabudi hor mati mata rogo tote bui chamani hamya, bok bo kaisa paran ganang se hinoi. Obo se bok kok khana jalaya, joma joma karai se sini para phai tote bui chalai phai o bok. Hingkha tabuk khang khai tote ni engko pap manoi bok tabuk arkhe maro laikha dance. Hingke jotono nakha sano o jotono hambai, hingke ani video no last jora khainai mani bagwi, hingke video no share khe rwbaidi, like rwbaidi, je like rw jerok, hingke je subscribe khai jerok, main khe kok obo se. Je subscribe khai rok subscribe khai baidi, jotono hambai, aro malai next vlog go.